Ada orang masuk kita apa buah honon nami mah anon di ibadah ta na pasahat tunet dipuji-pujian sian punguan ina dohot punguan inahanna atik adong dope na lau pasahat tunet dipuji-pujian na suhu gurahok kami aka mengenang molodang orang biatong taparadi marohatan ang pikirata masuk mahita. Hamu akadongan sahuria marpungu hitan waeng di bagas joroon lau patupahon perpunguan perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus nagabe hataridaan holong nirohani debata naso halopuan tu hita jolma manusia perdosa tongodo akka sahitta di usung ibana jala akka pardangolat di porsan alani pangalawsyota ibana tartulang binahin ni hajahatot ta ibana mabugang ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangat ta jala binahen ni bugangna malum ita hilala maret de mahita. Beta mahita manukap marsoba marsinggang mahita tuado pan ni Jehovah si hokopita maredde hita sian bukuedde nomor 620 ayat sada sahat rodi ayat tolu.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia, na tumop palangit dohot tanoon, amen. Situa ni malim si songonido, tama dihita, nabadia, naso jahat, naso marlidang, naso mabolat sian akka pardosa, naung gabi tumibbo sian akka banua gijang. Naso pola ganupari songon akka situa ni malimi, mabuan jumolo pelian taringot tu akka dosa nasadiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, di nama melehon dirina ibana, haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami jala debatanami, para siroha na sumurung doho di sude jolma manusia. Nunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon dohot siak ni bagi. Pola mate tersilang, asa malua hami sian gonggoman ni sibolis. Say parrohai mahami, mamikiri panaunon ni anakmu, asa maruli hami marhite siani dihasesaan ni dosa, dohot dihaluaon sian hamatean padua halihon. Asa dapat hami hanguluan sa liling-lilingna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amen. Tangi kamu ma patik di debata di perningotan di hari ini hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus sadarion na tersurat di 2 Korin biddu 4 ayat 10 songono maridok disi. Toktong dohu pausung-usung hami di daging nami hamamate ni Yesus, asa patar di daging nami nang hangungulu ni Yesus. Ido yang gosahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Tatopoti madusata martangi yang mahita. Ale amanami jala debatanami na di banua gijang, para siroha na sumurung midahami, hu parhatutu jala hu topoti hami dodosa dohot pangalasyon nami na godangi di jolom,
tatap mahami marhite-hite asini roham. Jalase sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakkokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Bagabaga ni debata taringot tu hasisaan ni dosa. Adong do dihita situ ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di bahini tarbahini bana do panguluhon ro di ujungna akka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasanga pema di debata na di Gijang. Tangi hok kamu mahatani debata turpuk epistel diari sadarion imana tersurat di buku ni Parpesalmen biddu 22 ayat sada sahatro di ayat onom marsikat soring mahita majahasa. Edde sian sidapit
Ale debatakku, buasa tung tadi konom muau, say maddaudau do akkahatan yang gukon sian hatuauku. Alai nabadia doang goho, marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malu ama nasida. Marhapo sa tuhodo nasida, jadi dang tarurak. Ido yang gosahatna mertua do akka na tumangihon hata ni debata jalan au peopsa. Tahatiddakon maha taha porsyautai songon na hinatiddakon ni dongat ta saha porsyaon disadok portibion rap mahi tamaddok au porsya di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatudusan na tumopalangit dohotano au porsya di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siatod di parbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal do ibana dihau pinarsilang natuat tuban watoru dung ditanom namulak mangulu di ari patuluhon namanaik tu surgo lau huddul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mati au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na maddok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot di hanguluan na sorasuda mareddema punguan inahanna dungi diuduti ma dohot punguan ina
sunggul-sunggul di hita kamang do tamina nami anon di pukul 2 masuk mahita tu ulaon nahohom manaringoti panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus di hau pinar silang laos diudutima ibadah sore di pukul 5. Jala di hari Minggu marminggu do hita di ibadah buha-buha ijuk masuk ma pukul 1.5 pagi 4.30 pagi diuduti muse jam songon nasomal di perayaan Paskah ima jam 7.30 jam 10 dohot jam 5 sore songon ima sunggul-sunggul di hita atong mared di mahita huhutma tapapungu piliata di bagasan 2 kantong. Para
debatana sumurung sian salu naroha. Imana mangarajai hati-hatimu na dohot pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas Madita. Di ibadah Jumat Agung Sadarion hatani dibata di hita dimana tersurat di Hebrew 10 mamuka maesian ayat 10 sa arodi ayat 25 manang di Ibrani 10 ayat 16 sampai 25 usaha mahatan itu hatta di hita tapi uti umma di bagasan rohat tabi Omma badan si pazongjongok kutu nasida dung selpu akaari nina Tuhani leonokku ma akapatikku tubagasan ati-ati nasida jala sorat tolokku mai toroha nasida jala nasotu pabe ingotokku dosa nasida roli hazahatun nasida anggodung sesa akei dang masa pilihan pardosaon atau ngaliak kadongan adong do dihita hiras ni roha laobongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus ay dibuka do dihita dalan na baru jala mangulusian ribe-ribe ima daging nai jala adong do dihita malim na bulon sigonggom bagas ni debata di baheni tak dapat tomma marroha na sitong di bagasan hagugo ni hapursiaw dung di urasi rohatta unang be di solsoli panggora ni rohai hita jaladung di buri dagingta dohot aik nayas momos mata tiop pakirimon nata parhatopoti ay hapo saddo namar baga hossa masyato mahita masih pajujuan tuha holongon dohot tuaka ulau narengkan unang tatadikon parpungata hian songon nahina somalkon ni nadiba tung masih pasingota mahita jala lam iman yan ala lam jonok di ida hamu ari i songonima hatani tuhatta topik di parpungata di Jumat Agungon Yesus membuka jalan yang baru dan yang hidup. Dibuka Yesus dari hita, jalan na baru, jala na mangulu. Di hita salhuna. Di Jumat Agungon, tang napola adong namang atur hossa, alay spontan dui napatuduhon na dohot hita dalam suasana bersedih manang hidup kita di suasana partinaonon ni Tuhan Yesus. Ada ngadong instruksi hamuna iko marbaju nabirok kita alai marbaju nabirong patuduhon na hokom na pekke baju na asing tang na pula baju patuduhon na hokom rohaido ay adong ko sandak kubereng marbaju nabirong ibana ali hula na makatai kan jadi rohaido neng hohom neng dohonon na pedua hon diulau na hohomon tang pola na jolma madid de kilu alai secara otomatis madid de do ilu alanya ha na perjulu ni ingot dosa liba belgani hapi dusakku na mangulon ikut tapuaruhuman na miba alai moliate ma nunga di hukum Yesus tersilang ibana manesa dosa ni purtibion terlumui ma dosaku sendiri alania kamang lutama kenang di pasion di Jumat Agungon tunggo las niroha do hita molotung perupani larut kita di dalam kesedihan alai namar las niroha do hita balgani holong niroha ni debata alani di bagasan jabita di bagasan obason aha malas ni rohatay di patongot do di paingot do tuhita dangadong dalan na asing
macalu haluaon selain holan marhiti Yesus Kristus. Kita tidak akan mungkin selamat. Kita tidak mungkin dihapus dosa kita. Tetapi hari ini adalah hari yang sangat luar biasa. Maka kata Jumat ditambah dengan kata agung. Alanyaha, hal yang tidak mungkin kata dunia, tapi hari ini Tuhan nyatakan keselamatan itu hadir dalam kehidupan kita. Dosa kita sudah ditebusnya. Ido nata halasson akamang dutamakena. Dan khotbah ini juga mengajak kita supaya orang yang ragu-ragu akan Tuhan Yesus dipulihkan kembali. Orang-orang yang sudah mulai meninggalkan Yesus supaya datang kembali para tarata haporsionna. Ada gudang-gudang yang akamang dota makenang lem gali haporsion di jolma dibaga seperti kianon. Dang marna sai baru kilon. Pergumulan hidup yang tidak pernah selesai. Gudang aka baru kilonon. Adong paru kilo di parumah tanggaon, paru kilo di perekonomian, paru kilo di akayanakon, paru kilo di sahit, dohot akalan na asing. Lam godang manuaing jolma kamang dutama kenang marahagalion, lamu ditinggal hot Tuhani ala di perkembangan di zaman. Sahali walujom, di upgrade do perkembangan di zaman. Laos perkembangan di zaman itu, banyak orang sekarang meninggalkan Tuhan. Semakin banyak orang tidak lagi datang beribadah kepada Tuhan. Syukurlah hari ini di gereja kita masih datang berbondong-bondong mengikuti ibadah. Dan itulah amanginang tujuan dari kitab Ibrani ditulis. Ala hala Kristen Yahudi hadihei nungalam meninggal hut Yesus meninggal hut ha Kristenonna kembali tu agama Yahudi na manobba na manghuton ima pating isi Musa ido bahin naro ditongos berita na uliot tu akahala Kristen hadihei paingoton isi do Jesusi pitonga-tonga ni nguluta. Alani adong do PR dihita kamang do tama kenang yang boleh saya kasih melalui khotbah hari ini. Mari kita baca nanti dari pasal 1 sampai dengan pasal 10. Supaya umat Kristen tidak menjauh dari Tuhan. Supaya umat Kristen tidak murtad. Supaya umat Kristen tidak meninggalkan ibadahnya. Maka di pasal 1 sampai pasal 10 dituliskan di sana bahwa Yesus itu adalah lebih tinggi dari segala-galanya. Yesus lebih tinggi dari malaikat. Yesus lebih tinggi dari Musa. Yesus lebih tinggi dari Harun, imam yang terkenal itu, dan lain sebagainya. Maka kata terakhir adalah Yesus adalah jalan yang baru dan yang hidup. Dialah yang menyelamatkan diri kita. Dialah yang mengampuni segala dosa-dosa kita. Tidak ada lagi jarak antara kita dengan Allah. Yesus telah memperdamaikan kita. Huria na hinaholongan itu hatta Yesus. Bagas joro na pinauli di huta Jerusalem terdiri dari 3 ruangan. Na perjolo emperan. Yang kedua tempat suci. Yang ketiga tempat maha suci. Jadi molonong ngaidok tempat suci parang binutubi dang boy bidisi nalipe. Ido bahen na molo masuk tu gereja ikut hohom. Jadi pertama masuk kami kini tu stiti, adong gober kami mahasiswa baru, nang masuk ibadah tu gerbangi, teribu ke sipatuna.
Toribuka sepatuna dihita dong dope dang pete. Karena apa? Dipahami bahwa rumah Tuhan itu adalah tempat yang suci. Siapa yang menyucikan? Tuhan sendiri. Inilah tempat suci itu amangina. Emperan itu adalah tempat orang-orang non-Yahudi yang percaya kepada Tuhan. Tetapi siapakah yang diperbolehkan ke ruang maha suci? Yang diperbolehkan ke ruang maha suci adalah hanya imam. Dan itu pun sekali setahun. Tidak seperti ini tiap minggu. Tetapi sekali setahun. Yaitu perayaan Yom Kippur, hari pendamaian. Kenapa dikatakan ruang maha suci? Karena ruang maha suci itu, disitulah Allah hadir. Di Keluaran 26, di Imamat 16, diingatkan di sana. Siapa yang sembarangan datang ke ruang maha suci, dia akan mati. Peringatkan itu kepada Imam Harun, supaya jangan sembarangan datang ke bait suciku, dia akan mati. Maka bait suci itu dibungkus dengan tirai. Tirai dari beberapa jenis kain, kain ungu dan lain sebagainya. Tidak ada yang boleh mendekati ke situ kecuali imam. Imam itulah yang membawa korban persembahan, korban pengampunan dosa yang dilakukan sekali setahun. Amanginang kalau Harun membawa persembahan korban pengampunan dosa sekali setahun, berarti mereka akan lama menunggu kapan lagi persembahan kita diberikan. Kapan antrianku? Bisa saja 1 harian mereka akan di tempat suci sampai persembahannya diberikan oleh Harun sendiri. Namun pada saat Jumat Agung, ketika Yesus disalibkan, maka pada saat itulah tirai di bait Allah terbelah 2. Itu artinya amanginang, tidak ada lagi pembatas antara kita dengan Allah. Kita telah diperdamaikan oleh Yesus melalui darahnya yang tercurah. Maka tidak ada lagi korban persembahan pengampunan dosa. Itulah makanya dikatakan bahwa Yesus adalah perantara. Yesus adalah pendamai dengan kita. Kita telah ditebus oleh darahnya yang tercurah. Kita telah diampuni oleh Tuhan. Maka dosa-dosa kita telah diampuni. Inilah yang kita rayakan. Inilah sukacita kita hari ini. Bahwa kita boleh datang ke tempat yang suci ini bukan hanya sekali setahun. Kita boleh datang menerima yang namanya Yom Kippur, hari perdamaian, bukan sekali setahun. Tetapi setiap saat kita datang, boleh di tempat yang maha suci ini. Kita datang menghadap kepada Tuhan. Kita datang ke hadirat Tuhan dan Tuhan tidak akan pernah menolak kita. Dan itulah yang dikatakan di ayat yang ke-19 amangina. Atong alia kadongan, adong do dihita hiras ni roha, lahobongot tu bagasan na badi, di bagasan mudar ni Jesus. Ay dibukus do hita dalam ne baru dalam mangolus ya ribe-ribe ima daging nai. Kalau mengingat dosa kita, tidak mungkin boleh kita datang hari ini. Ang kumarningot dosaku do, dang boya ujong-jong marhubas di son, alay kotor pitor mati daw. Tetapi disitulah kemurahan Tuhan. Di sido abalkan ya sinirohan di bata. Diampuni do hita saluhna. Dang dipengot-ingot hazahatotta. Hape ala ni hazahatotta do ubahin na tertulang ibana.
Papetu ibana do hasahatot tay. Mabugang ibana alani sahita do. Alani tapuji ma tungbal gado holong ni rohani debata. Alanunga dibuka dalan ni baru tu hita. Alani nuaing ahama nanaing sipatu pota. Didokma di ayat 22. Marilah menghadap Tuhan dengan tulus dan ikhlas. Marilah menghadap Tuhan dengan tulus dan ikhlas di bagasan hagugok ni haporsiaon. Karena Dia telah menyucikan hati kita. Nunga diuras hasahatut teh. Maka datanglah, marilah menghadap Tuhan dengan tulus dan ikhlas. Ido ipola ni na menghadap tu dewata. Jadi molotung berope hita no yang di bagas nung pason, sotung tarajumi na parjulu, neng pajupa hita no dongata. Neng pajupa ro dewata haro hita. Alanido molo rohita tu bagas joroon, ba sajum, 2 jum bono yangi, sotung pola mangaran pikirat ta. Molo nung ata tinggal kon di luar, ta tinggal homma di luar. Molo nung esok kita di somma. Ido tulus dan ikhlas akamang. Dan hanya Tuhan yang boleh melihat ketulusan dan keikhlasan hati kita. Molo tung pendon rohita perjamuan kudus. Dan marlapatan ni anggo sota zalui di bagasan ketulusan dan keikhlasan jala di bagasan hapor syaur. Ido bay na didok na tahu majalu marulon na dia imak kana porsea. Jala na mangakui na pardusa ibana. Anggo so ido una pola rohamu. Alai Tuhan melihat dan Tuhan menginginkan kita supaya kita datang menghadap Tuhan dengan ketulusan dan keikhlasan. Di ayat 27 didok, marilah berpegang teguh kepada pengharapan karena Dia setia. Setiap kita datang ke gereja ini beribadah, di situ pengharapan kita dihidupkan kembali. Aidang na posa akamang lutama kenang purtibion, molo tabering di san, amang labuharo lang lamu melos pakirimot teh. Tetapi ketika kita datang ke rumah Tuhan, disitulah kita melihat bahwa ada pengharapan yang baru. Karena Tuhan itu setia, Dia tetap mengingat janji-janjinya. Sampai tersalib di kayu salib. Itu adalah janji Tuhan yang telah ditepatinya. Di ayat 24 dikatakan, marilah kita saling memperhatikan di dalam kasih. Masya Tuhan mamu masih pajujuat tu haholongon do tuaka ulau nadengkan. Tuhan mengasihi manusia. Tetapi Tuhan berkata, jika engkau mengasihi aku, kasihilah sesamamu manusia. Ada kasih yang horizontal. Ido bahena ketika Yesus tersalib, Yesus berkata kepada murid-muridnya dan kepada ibunya, ibu inilah saudaramu, ibu inilah anakmu. Artinya amanginang, di dalam Yesus ada persekutuan yang baru. Alanido herat duau, pasan wang gudang gereja berbedai. Puasan yang gereja gudang masyalangan. Hati, nabuhadwi. Utang itu bagi kita kamang dota makena. Padahal dikatakan marilah kita saling memperhatikan dengan kasih. Dan ayat yang ke-25, dan inilah yang menjadi saya kira yang paling penting di zaman sekarang. Janganlah kamu meninggalkan pertemuan-pertemuan ibadahmu sampai kedatangan Tuhan yang sudah dekat. Unang mata dikon perpungot tahian songon nahina somal kon dinadiba. Tu masih pasingota mahita jalalamiman yan ala lam jonok di idahamu ari. 60 kali ibadah dalam setahun.
52 minggu, itaba pesta paduahon, itaba madohot Jumat Agung tom, itaba madohot hari hara naik, palingan ada 60 hari pertemuan di dalam ibadah. Boleh amanginang kita mengabsen diri kita, tak usah diri kita, orang lain kita absen, berapa kali kita dalam setahun dalam mengikuti pertemuan-pertemuan ibadah. Sekarang Jerman sianidoro marbarita nauli itu hita hape nuaing gereja di Jerman nunga kosong. Adong godong aku baru itu susi nagabe penginjil ngagudangin na per minggu molo 40 halak siya jemaat 4.000 jiwa. And then itu dia nasi dan ikut mereka sibuk bekerja, letih lemah lesu, akhirnya mereka weekend holiday dotak ke nasi. Alanido terbalik manuain Roma HKBP ditongos sama musik perdita tu Jerman halak Batak baru dope neng tongoson nama 12 halak tong perdita tu Afrika. Jadi HKBP nani balak John ni HKBP siap pilihan sentralisasi di belgal-belgal yang kamu pilihmu asa buita paporak gudang perberita nauli puasa karena sudah semakin banyak orang meninggalkan ibadahnya. Sudah semakin banyak orang sekarang asik dengan kerjanya. Sudah semakin banyak orang dengan asik dengan kesibukannya. Pentingkah itu? Penting. Tetapi sesibuk apapun kamu, jangan lupa ibadahmu kepada Tuhan. Dang taboto atau dalam conok do azal di Tuhani. Unang maju azal di Tuhani, azal tasadiri. Habe ditikin na beribadai do hita. Ada napaingotok kita magitihatan di bata. Ay da jahat do kamang do tamak kinang purtiyon, jahat. Tetapi terpujilah Tuhan yang memberikan rumahnya di dunia ini sebagai tanda kehadiran Allah. Asapulin akka naming huton ibanay. Jadi saya dipapuli do hita. Tiap hari do hita melolotu gerejon dipaingot. Tumbuh hapi cabite siya dong golok koti akamang do tamakena. Buhado molo nanengel. Terpikir cabite ina ya cukup songoni. Maka ada seorang menjawab, kalau ada handuk yang kering, basah, diperas seperas-perasnya, masih adakah air di sana? Masih. Demikian juga dengan orang yang tuli. Mungkin dia tuli secara fisik, tetapi dikatakan dalam Yesaya 55 ayat 11, firman Tuhan itu tidak kembali dengan sia-sia. Firman Tuhan itu akan bekerja dan mengubah hati jiwa kita. Alanido ringkas-ringkas sa mumar minggu kamang lutama kenang. Unang pola-pola ditikin natal do Jumat Agung do Paskah. Ate? Amin. Kita tunggu hari Minggu. Arisa namang. Adong parpungan nami. Ido teh. Tetapi firman Tuhan hari ini mengatakan, jangan kamu sekali-sekali meninggalkan pertemuan-pertemuan ibadahmu. Sebab hari Tuhan sudah dekat. Ima nagawi si pasingok dihita, dan ni hamolateo ni rohata di Jumat Agungon tu di bata. Alani akamang do tamakena. Ta'au homma balganai holongi rohani di bata dihita. Anggo so holong rohani di bata dihita. Nungamate daging taon, jalan nungamate partol diotol. Sabohabohabur jum, sabohabohari baiko, dang boyho melua. Alai tapuji ma di bata.
ala tersilang ibana di olo ibana humakopita aka perdosa ditaduhon ibana do si polisi ibana do di batana olo tersilang jala mate dang adong di batana asing di Portibion mulatung gudang di batana naulo tersilang alai di bata mate ibana itaduhon ibana do hamatiani atau ngakamang do tamakena mulatung gudang penuaing parsoriota pergumulatta sotong pola babu-babu itu dong ammo sotong pola curhat to manang natuise alai pasaha me tu Yesus ibana do imam yang besar bagi kita, dialah yang menjadi pendamai bagi kita, dialah yang menebus dosa-dosa kita. Atau lau menutup jami tahun mari di majuhita nomor 440 siap. Dan mari kita renungkan amanginang sungguh besar kasih setia Tuhan menyelamatkan kita, membuka jalan yang baru dan jalan kehidupan bagi kita. Lau maau tu silang ni domu matu silang ni
Mulia tema oleh Tuhan dibalgani holongmu di hami di bokaho dalan baru lau panguluh kami dinatar sila kuali Tuhan manesa dosa nami manesa dosa pangalasyon nami parjahat situtulo hami ali Tuhan jalan naman norsoli do hami nueng moluhingot tami akapabenan nami nagudangi alani hupuji hami mahoro di saliling nililing na alani hugolo pami maho ali Tuhan marhite silang mi asa silang mi mahagugod di hami asa unang lilo hami di pardalan nami saha rodi na roho mangujungi ari iman na pedua hot tupot tibio ali Tuhan nunga hutangyo kami hatami napaingot kami di bagasan upaso na di cakokodo hami naro manopoti dosa nami Nalija kokodo hami le Tuhan naro hami di bagasan haporsen nami. Nalija kokodo tutele Tuhan hami di naro hami nuaing mabuan aka pakirimon nami. Di suatu kodo tutele Tuhan di hami ima. Asa toto kami masih pasingotan di bagasan kolong. Jala toto kami doras di nalahu mangula aka ulau nadengkan. Jala unang hutinggal ho kami tutele Tuhan aka parpunguan ibadah dohtaka perjumpaan nami akan naporsea imadalan nami oleh Tuhan asa tetap kami unang lilu di portibion moliate mariho di parningotan di hamamatem di bagasa sidarion tung masai tukido pakilalan nami tari lilu do kami disaluhut akka pardoson nami disaluhut na akka parsuryon nami alay hupasahat kami may tubagasan asin rohap pasu-pasu dongani ma patugu masudi ruas ni huriap asa totong manghutok ko unang litigal ho ko ali Tuhan ay horo di bata na mangulu na sitong rodi saliling ni lilena amen mari demahita lasta pasahat ma pilyata Di tobus
Hurian itu hatan waing masuk mahita tu namarulaun nabadia. Di bawah ini payang oton nami do akan adohot marulaun nabadia di bagasan tikion ima akka nanaung makatidakon haporsiaon jala nasotongon di bagasan RPP jala di akka natua-tua nami hamamang dot inanami nasoboi ro tujuloon alani akka hatuaon manang akka persahiton ta pasahat ma tu amata situa na di sekitar ta hu taruhok kami pian non tu dulat ta perjamuani songani mabuah-buah siak kami atong taparadi marohatanang pikirata maredde mahita. Yesus namamu dosa diportivion pangoluhan
Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima na mga rajay, hati-hati dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay, amen martangyang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, ama namin na di banwagidjang, asi roham topot mahami na pungudison, at dorang hupangak kami anon perpadanan na badiyay. Lehon matod di perbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami, asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pergugu imahami maswadahon diri nami, asa teriutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Saitai ti rohanami, asa lamalungon hami tu banwagidjang, asa say masihol hami pay maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita ka naong pinarhamaul ni debata, ita sakapin waeng mangaton perpadanan na badiyay. Di baheni tatibangi majumolo, manang natau hita marulaon na badia. Asa unang honauhum manangise siyan hitaon. Ay holan na uduk roha, jalan na manolosoli rohana, ala ni pabahenan nan nasuture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsea dihasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton perpadanan na badiyai. Alay akan adohot marulaon na badia, unang be dioloy sibolis, unang be didaddati mardosa, tung padaw hamu marohamu na siani, tung gotapok kamuma hosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naong mate jalanong mulak mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton perpadanan na badiyay. Di bahini tatakasi majolo rohat tabe, jala alusi hamuma suku-sukunon rimma hita jongjong. Di parhatu turoham do halak pardosa hosian hatu tubum ala ni pangalausim di patik ni debata maulo di parhatu turoham dogma olo namarsak do roham ala ni dosami jala dipangido roham naing malua hon waing sian dosam maulo songoni roham dogma olo. Di parhatu rohamdo naungro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangulu humokopho mamorsan jalamane sa dosam molo songoni di parhatu roham dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akub nii olo doho mardinggan dohot halak na mangarsahiho jalanaulo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songoni roham, dogma olo. Atong tapaudugbe marohata, jala tatopoti ma sude dosata, ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa godang dohami, ay jot-jot hulau si hami patikmu, tama doho na uhummu hami nuaing dohot sogot, molo balos sonommu tu hami hobar tu pabahenan nami alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop hami, ala ni ubayin na hami mangido tuho, asi maroham di hami, say jalo mahami, say sesa masude dosa nami, jalalehon tod di parbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobbar tulomo ni roham, saleleng di tanood do pehami. Amen. Atong hamu, akka na manopoti dosa muna, jala na mauwas di asi ni roha ni debata, say sahat matuhamu nahi na porsya amunay. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus soddo hudok tuhamu pos marohamuna nunga sesa saluhut dosamuna marhite-hite guar ni debata ama dohot anak dohot tod di parbadia
Amen ali amanamina di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai ro maharajaumu sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan balua mahami sian pangago ay horna punah harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon saliling nililingna. Amen. Hudulma huriai laus marende mahita. Kamu matonan Tuhan Yesus lao padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu bornginnai uju tarjehe ibana di dokma mauliate dungi di ponggo lima di parlehon tu akkasisianna huhut madidok jalo hamuma jalapangan ma dagi kudoi nanilehon tu hamatean humokop hamu bahek kamu ma songoni bahen parningotam muna diau. Jala dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani di dok ma mauliate dungi di dok ma tu nasida. Jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maon marhite hite mudarhu nani usehon humokop hamu bahen hasesaan ni dosa. Saya baik kamu masongoni bahen parningotamu na diau. Atong romahamu nunga rade besude ida jaladai hamuma hinadinggan ni debata. Yesus oluni tondiku horo haporu sakit rok di nama diriku rodi nasa kaki lam takas mapatudu tuawon pakokokni asahihu halungutong hot maaw di lambumi. Nagirgir tu podami sai surdu kon matangan asa tonggu tiopi taku pau Yesus Tuhanku tio pau
cai gomos asau dan rusur waktu sianda nasito. Rapon hodo au mangang dosa dohot hisapi ai sumurut do panganggo anggo dilabuki to dimisai tong paia dia wong tinobus mi tumpa tau mau manean pinar bagami.
silami Jesus inganakku walang mabadisi
Yesus dodong aku salah kuliludo rapon Yesus boyau monang talumu suinaro dang mabiarau disi Tuhan Yesus dongaki saihu tono ku Yesus holoa ku namai ikon Yesus dodong aku moloman si tau nonau tui bana hu tinggakon nasana pasorata yang mabiarau disi Tuhan Yesus dongaki saihu tonoku Yesus oloa ku namai ikon Yesus dodong aku molona tarucunau Tuhan Yesus do panonang di pamonang dota dan mabiarau disi Tuhan Yesus dongaki saihu tonoku Yesus oloa ku namai ikon Yesus dodong aku moloi kon mateau olan mudar ni Tuhanku golongoku di dalam dan mabiarau disi Tuhan Yesus dongaki saihu tonoku Yesus oloa ku namai
silang ni Tuhani salmu darsa tijudoi Jesus mate disi asam malum dipai sudaya kagodok rohai dibai nitu holong rohaki midasi lang di Golgota upasol hotiriku tusi dopak surgo pandalan kaki Cileai jolmai silang ni Tuhani hape halu waondoi nanggodang dosaki alai sesadoi dibain mudarna durus disi dibain itu holong rohaki midasi lang di Golgotai upasol hotiriku tusi dopak surgo pandalan kaki siani mudarni Tuhani natau pai ya sonawo tuna bernitita Tuhan Yesus disi paluahon su deitao di bain itu rohaki midasi lang di Golgota
mahita salu Dami sai surtukon matanganmu asato tiopi. Puji ma Tuhan debata alito diku jalan asarohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata alito diku jala unang tung halupaho dengan dibasana sudina ibana domane sadusam sudina jala ibana pamalum akasahikmu sudina ibana paluahon hosam sen hamagoan jala dilehot tuho dengan bahasa dohot asini roha para siroha jala dengan bahasa do Tuhan debata labatar rimas jala para siroha gura dang dibahit tuhitan hobar tu dosatta jalarang dibalosot tuhitan hobar tu hasahatotta songon asni rohani amama tu akan akonado asni rohani Tuhan debata di akan makabiari ibana nung atakas di patudur debata holong ni rohanai tuhita dinamati Kristus humakopita uju pardosa do pehita atong dalam melua mahita nuaing sirimasna dunggabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibahini saya pujian ni pamangaku do terdiku do nasa pabahenaku do Tuhan debata olah nyoro di seliling ni lelengna. Amin. Tuhan Yesus membuka jalan baru jalan na manguru di hita di bahen tadapot toma marroha na sitong di bagasan hagugo ni haporsiaon dung diurasi rohatta unang be disolsoli panggora ni rohai hita jaladung diburi dagingta dot aik neyas. Ali di bata saya patugu mahaporsion nami saha roli ajal nami asasata misugut tuhalalas ni roha na sumurong na pirarim yak ka na makaholongiho. Tatangya ko ma piliata. Ali di bata ama namin na di ba nagijang. Horor-hororan ni salutsi lelo na rin gado nasa ulibasa na malitus. O pasatami may asya na lumito hami pilan namin ito ho. Sa jalo may gabi uwab na husus di jolong. Paso-paso may jalarmoti. Asaw para siyang hami pilianon. Pati bulan na radyo mo itong atong ani huriam do di portibion. Buhay marohanay maritihiti to dim. Asal mo tadami gudang ni silulumito hami. Asalam geger hamdo moriati tuho maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ali Tuhan di bata ama namin na bangsa di atas ni sa luhut. Nung apatar hidahami holong ni roham na godangi. Gumodang duisian holong ni rohan ni ama do inay na dianakon na. Tung naso tertibang dogodang doot arga ni sirelihom mo dihami. Ay anak mo na sa saday di suruho gabi colma. Manahon pardangolan. Isa-hisa do pastap-pastap. Gabi tarpazal ibana. Jala tuhamatian humokop pami. Muliate marohanami. Ala nong say utang nami. Jala malua hami siya dosa. Siya hamatian. Do siyan gonggoman ni sibulis. Ala ni pucon nami magwar mo na badiyay. Ala naong di patupa anak mo pardumuan. Pardenganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus. Biru-biru ni dibata. Nang mamorsan dosa nami. Do dosa ni hacol maun. Muliate marohanami tuho. Jala pucon nami maho. Rori sa liling nililing na. Sa tata mahuriam. Na hinokop mo jalan na pinapungumi. Paho malihami hasasan ni dosa. Do dami na pinatupami. Sa ipayas, jala parbadiyay mahami. Asa tarbuan ho hami tuban wagidjang. Pasar ho kami. Asa unang marlidang madarpot ton ama na di ban wagidjangi. Upasat kami madiri nami tuho. Jala huliok kami marohanami bayin inganamu. Ala naong dihokop po kami. Diho mahami, jala ho dihami. Say unang luas hami sirang siyakko. Dongani mahami, jala saor maho tuhami. Say patugo mahaporsyon nami tuho. Asa ho laka nami, rodi ujung ni hamatian. Say ramoti maakarwasmu, na mamaritawon holong ni roham, dohodalan naong pinatupami. At tong manang mangulo manang mati pehami. Hodo Tuhan nami do raja nami. Saya sima roham, ingo mahami dia sangapumi. Jala buam mahami, tuhasonangan na dilabung ni debata. Amin. Aliyaman namin di banagitjang. Sa pinulbadia magwarmo. Sa Roma harajonmu. Sa saot mo ni roham. Di banotongon songon di banagitjang. Leo matuhami si daron hanglo siya pari. Sa isa amor sa namin songon panisa nami. Di do sa dong namardu sa tuhami. Unang hami tugutu pangujunan. Palua mahami siyan pangako. Jala hamua pasu-pasu siya Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasor homa damena tutodim. Ala masuk do pehita tulaw na hohom, masuk mahita non jam 2:10. Ala ni di parade do sagu-sagu do hot test. Ala ni ho mahita di bangkuta pay mamasuk kita. Horas mahita.